Sidaamu hundinni kayse ha'nura ikkinoha umisi budenna balchooma agadhe beettu beettira saysanni abbino. Albi annuwi konne halaale ilamate tareessitanna dayno balchoomi techo tenne yannara dana soorrame argete budi ledo burduuqamate gobbaanni dagate tii'iranna miinju lophora gufichu kalaqamanno deerra iillinoonni. Adhanna adhamate Ji'latenna maassote amanyooti orte raga ba''asinni hala'lado daga huluullote giddo ubbino. Konne albihu danchu balchoomi basesi higanno gede gobbate geerrinna gashshootu bissa yanna yannantenni hasaabbe muro sayissurono kaajja didandiino. Qarru baasanni haranna sammi yee la'a tiro ikkitinokkihura Sidaamu qoqqowo wo'ma hanqafino garinni gobbate geerri Hawaasa Sidaamu wogate harira gamba yite maltenna torbite Miinenna jila la'nohunni sayissino gumulote hasaawa haa'ne shinqoommona harunsitinankera koyishshinke lowo ayirrinyinniiti. Qoqqowu Woga Turizimetenna Ispoortete Biiro annimmatenni gobbate geerranna amma'note massagaano gamba assite Sidaamu daga konni ka'a Miinjunnino ikko dagoomittete gawajjantannokki gede gobbate geerri torbite wo'ma Sidaama hanqafino garinni muro sayissanno gede hende qixxeessinoonni bare ikkase xawinsoonni. Sidaami daga miinjuyino ikko dagoomittete gawajjantanno ikkito tini uurra hasiissaase yitaata muro sayissine adhinoyi qaangeemmo sai dirooti. Ikko kayina techo barrano konne haaro baajeetete dirira hananfummora la'neemmo woyte Tini albaagisse lexxite baasse ladhanni no ikkiina badhe higgeyokkita la'aati dandiinannihu Sidaami giddo. Koyenni kaeehunni Sidaamu taaga mootimma adhe wolaphaa yinoehu mitte wolapho miinju wolaphooti. Miinju horaameessa ikke suuqi're miccire micco kalaqire diinagge kalaqire harawo gedeeti. Kayinni ikkanni noorichi gawajjaa rosichooti yineemmo woyte tittirshu la'neemmo woyte Sidaamuyiha miinja gawajjaa gari ikkanni noorichooti. Suuqo hedote giddora eessinannikki gari ha'nanni hee'noyitanna dagoomitte heeshsho lowontayi faatara dandaanno gari coyi badhanni noota la'a dandiinanni. Kuyinni kaeehunni gawajjaa rosichi giddo kayinsayiti mitte darbantino miineeti. Miine hundayi noote. Ikko kayinni darbantino miine lowontayi qarra ikkitinota albaano Sidaami geerri Gudumaalu geerchi fule gumulo sayisino. Sayisino gumulo mitu loosu aana hosiisaaho, mitu kayinni hatteenni dimacciishshaaho, qaaleno fushshinoe. Kuni kayi fushshini qaali ledo xaade amadisiisamehunni loworichi no. Sarxaawa Sidaami giddo dagganni noota la''aati dandiinannihu. Kuni mayira ikki yaannore techo woshshinoommohu qara qaru coyi umi tenne masaalate. Geerru uminsa muro sayissara albaanni Sidaamu giddo gawajjanno rosicho la'nohunni balaxote xiinxallo beeqqaanote macciishshantino. Gawajjanno rosichi maati yinummoha ikkiro mannu afeno afikkinnino assannori mannimmate aana Manchi beetti buqqee aana, hedote aana, miinju aana, dagoomittete heeshsho aana, woleno koye lawinori aana hekko abbitanno woyim hekko kalaqqanno assooteeti yaate gawajjanno rosichi yineemmo wote. Kunni aana Tophiyu deerrinni mittu xibbinna shoollu gawajjanno rosichi no yineeti xiinxallote bandoyihu. Mittu xibbinna shoollu gawajjanno rosichi no. Ninke giddo kayi Sidaamu giddo tonneho alee ikkaahaati bandoommohu. Diru diru assinoyi xiinxallonni tonneho ale higawo rosichuwaati ninke giddo nootina konneeti bandoyihu. Tonnenka gargadhate geerru, garo, moote, geelo noowa gargadhateno maricho assineemmo yinayita tonne bixxille noota muro shiqisheeti woyim wodho wodheeti hakkawote harinohuna. Kuri isi hakkawote bandiri maati hatta hakkii geeshsha lamu kuminna lewu maarote diri geeshsha noo yanna giddo bandiri maati yinummoro quwa sa'ino miineeti. Quwa sa'ino miine shoo hakkawaro Alatta Wondo assini gambooshshira shiqqinoti shoolluunni lewu kumi geeshshaati hakkawote nootina konne digaraho yine hakkawote tinno luphite noo gedenna gawajjanno rosicho ikkite leeltanno gede worre sa'noommo hakkawote. Shiimunni noote hatte yannara Daarrate woradira shiimate yineemmote hakkawaro lame kumeeti. Hatte yannara konni garinniiti shiqqinohu. Layinki deerrira shiqinohu addi addi jilla, minu maasso, motorete maasso, kaameelu maasso, addi addi maasso, gaatate maasso yinanna Jilla babbaxxitinoti dunkaana qanse jillanni jilla nootaati hakkawote xiinxallote bandeena shiqqinohu. Addi addi jili taagano no, xaano no. Xa assinummo xiinxallorano galagale lamalu diri gedensaanni wirro assineemmote xaano kuni luphi yee leellanno addi addi jili Sidaamu giddo xaano dibaino, lexxaala lataalla raano yaate. Bude agaratenna agarsiisate gobbate geerrira jawu qoodi noonsa gede hedo worantino. Affininte gede albaannino togoo hasaawa assineenna alii eeli geeshsha woyya daggino. Fooliishshi'rino. Hattee giddo wiiname adhawu adhiyo, ji'lawuno jilaho yineemmo woyte ingidihi amanyootu hee'rara hasiissannona hakkuyi garinni ikkanni keeshshinona konni gari qixxaawanke bexaami danchate. Togo ikkara dandaannohu kayinni riqimboommo akkawaawera baalunkunni minaalbaati hasaambe Kawiyo iimidi calla dirrisa ikkitukkinni eeli jammare hasaawame dayino yitaati nooe. Minaalbaat biirote hiittoo dayinoro afa hoogummorono seekkine ringe hasaambe ka'neentinni layinkita baqqi yaannokki gede assa hoongummoha ikkiro gobbankera miinjahono qarra kalaqanno, dagoomitteteno qarra kalaqanno yitaati nooe. Wona xiinxallo xawissunte gede lamu kuminni na lamalu kayise honsu geeshsha soraa gummaro woy lewunni honsu geeshsha beedho leelteyo, woyyaambe leelteyo yino. Wirro hige mayira dayitaata seekkine hasaawa hasiissa. Baxxinohunni miinete ragaa noorichi manna hirrayini yaanno garinni hasaawa hasiissanno. Geerru taaga gumuliha albaanni uyine badheenni poostu ashshange uyinayirichi techo geeshsha noorichooti. Mitte base miine naa yinanni woyte miine albaa guxxinoommo yinoyi. Togo yaa mayaate poostu ashshange koye shiqqewo beeteseb affuikkinni balanxe uyinoyi yaate. Kunni daafira hiikkinanni hee'noommo? Ayirradinosini? Geerru qaale ayirradinosini? Ninkeno annuwa daffara ikkituikkinni ninke wodhine ninke mayira diingummo yitaatano seekkine hasaawa hasiissanno yitaati heedhanno. Miine darbanteenna mayi kalaqamaano yitaatano hasaawa hasiissanno. Buxichu beetti seenne adha didandiino. Ki'nenkura xawo. Miine sajjuu kuminni ka'e xibbe iillitino yaa mayaate? Mannu itenna age galaare wodaninni afi'rinokki yanna giddo mitte beettora miinnayihu sajjuunni kae xibbe kume iillino yinanni wote tenne ragaa noonkerichi marichooti? Mayira? Seennu tenne yannara ma ikkaano adhamara didandiino. Mayi korkaatinni? Miine darba sa'ino korkaatinni. Kuyi korkaati ma kalaqamaano? Maanxeemmori dino. Mine ila kalaqantanno. Baara godowa kalaqantanno. Kuyi daafira budinke isi ma ikkaano? Hiikkinanni hee'noommo? Yitaatano seekke la'a hasiissanno. Gobbate geerri luphiimunni hasaabbinohu saibbo miinenna jilu ikkito aana ikkanna qarru kaimanna tirote aana duudhe hasaabbino. Mannu Maganunna mangistete lagalino, geerchu lagalino. Geerchu noo battala diba''anno. Woraamu noo qae danchate. Haqqicho umise nafa jawa danchate. Sidaamu ninkehu danchaho. Magano afi'rino, ayyaana afi'rino, kaayya afi'rino. Fale qolanno, busha holanno, urde holanno, huuccire dihoogaho, xeena dirrisaho. Xa beettu giwino, qarrammo. Isi bitaho, isi itaho yinoonnihu gede ninke dume xa kuni dangoommori dikeeraanote. Taaga ledo usurroommo. Usurroonniwa noo xaamo kayisi anganni Maganu amo anga kayisi ati xa jila masse jila jilte diegennootto mini akkiweelo itte diegennootto yineenna mittu kayisa ikkitu. Qarru no, geerchu aanano no. Qarrammoommo. Mannu goofaano. Buxima amaddino manna. Geerchuno qarramino. Mitu halaalu geerchi noohu hojjatino. Jila jillayi woyte nafaru buxi, meyati buxxu, oosichu buxi. Geerchu xa wolqa diafi'rino. Geerchu wolqa affinanni heedhino. Geerchu xa baatto gane loose wolqa diafi'rino. Mitu onte ilino, mitu tonne ilino, meyata tonne ilino, Labbaaha tonne ilinohu tonne aguri mitto miine lameho miine chaalaadino. Mannu goofaano. Ewelitti ewelira di baankete wortu. Aneti beetto ma ikkitino? Ati ma ikkoottati maroottati? Amano goxano hooltu martu beettono adhe ayiddeno. Xa mannu gobbanke caatete ninkete ane wondo gannate wosha wondo gannatete qawale'ya woshaatina caatete ninke gobba. Caatella gobbanna caatete annu dino annu noo caatennihu birre liqiissi manchite caate raawe adhaa birre liqiisse. Mullalla gate noosikki isi loose isi aye agurawanna maara beettote jila jilayi. Malse woshshinikki ane beetto digatta ama yitanno. Soodo kayi hatte jille girja'niro haqqe eqi'nara dubbo fulle. Hatte haqqe hoongiro qooqa galla hee'noyi. Mannu goofote no. Higgete widoonni duu'ne amande ka'ne hoolate chaallayi jilunnihu wona yitewo albaanni coyidhirna buxewo mannu gobbatenni qawaletenni woradu fule ba''ara shiinquri gatino. Yannate iillitinoe ki'ne konne iillitinoe daafira wossa'nineemmo ninke wussaanenke sayisatenna ninke galagalle marre ka'neentinni biddi assi'neemmolla assate. Wonay seennu xa adhaahu hoogeenna minira higino yinayiti addaho. Xa motoranyootaho insa adhitawo tonaa ontita galagalte minira daggawo qarraho. Yoote mini koye seennu coye coyi'rawo ikkiina wolere agurino xa isi. Ji'laahu albergot bunna beetete woy doogote haa're amaalame taalo beeqqineemmo haa'reemmo birrana ati anera galte ikkie isite ani yii yite badheenni sheemaate xaadde jila ji'litawo adhiim abbi'reemmo yaanno motorete raarrayiti godoondayiti abbinayihu sayikkinna shoolki barra woy hakkuyi birrira giwantawo woy wolu widoonni giwanteenna isi hakkaatira shorre huna wonano annu awuru anfoyita haa'noyita dikkitino. Togoo qarrino no. Kuni jilawunannihu xa mannu callankanni e''e fula hooge sakaalame no. Beetekiristaane mittete ninke Hiwooti Biraanete agalaggallanna mittichu daaqoontichi afoo giwe barcima hakkoye biddi assiniro manfase astakaakkaltoya. Xa manfase barcima bayidhawo. Mittu deennete timirte tamaarsiisa Shaashimanne dayinor Tasfa yinayihura qarra koye hasaambena mayii? Manfase assitaari iltaata tirtawo, qaltaata tirtawo, ballicha ille fantawo, kotticha diriirsitawo, xeena gantawo, Maganu ayyaani xeena ganawo, baatto loosi'rate hajaati. Xa wonanku jilu manna gudi yaanno manni hiitte baatiroollenni hajanje massini manna Woyyaane massite oofe itissunsanso? Kuni ani koye malga misikkire noona iso dimare, ayiddaama'ya dimartawo, qaaqquulli'ya malse diajjawawo, gumaata diharawo, gabbara diadheemmo. Tenne mitte qaaqqo Alatta Wondo assidhino katama anetina minibaase mitte makincho chemtote dagge anga hayishidhe sagale itte umo higge hadhu. Mitturi de xa goofimarchu yannara yannara qarrisanno diri daanno. Mannu bunshete wo'me wo'me seejjo giwaaha ikkanno. Qaalu togo yaa cooraata mitte beetto farsaana Waannu miidiyu tikikkilete sayisaa ikkiro Sidaamu jila xooqo goofaanoona. Kuni geerra ikki ikkinni jilannohu, sakaalannohu, sawawannohu, wona huucci'raano tini doogotena kuni jila jilaanku dihuucci'raanchoho. Jawu manchi lowo base noohu jila jile hando gorre woraamo gorre woshshi'ranno isi dihuucci'raanchoho. Huucci'raanchu isi kuu doogo fuleho digalataho. Huucci'raancho. Wona qotu tugaasa tinina hay aneta beetto tugaasayu meentu woshsheena gibbeyote. Hanni ane tugaasayu dogeesino sakaale koye borsu giddo fuuginoha mara itaala anino hattoo fuugise adheemmo yee tonnu kumi giddo hee'riyo giddo hatti nooti dide muusa geessa hatte amaxxu digoofaallano diqarramaallano sakaalamaallano Ewelo hoola gibbu yii. Bagadu gannohu gede haalaande haxo qalxe koye lekka hayishshi'nikki kandoyi buddeena ite hakkii fulanni ninke wolewa hee'noommore ewelo jila hoola gibbu yii. Isi wote ite fula. Manchu Maganu qaale yaahu umosi attallaloonke yaaho. Dimachaayido gimbicho haraqe giwi gede buddeena isi giwo. Hoofe siixa ikkihu ise giwi gede buddeena isi giwo. Ninke yitinoeti digimbeemmote. Minu maassora woxe dihunanni. Minira marawo woyte manna woshshineenna abbe kaeenti buudu malawo karsaminokkiha eenna karsaminokkiha eenna hakkoye malawo uunay woyte hogaho gedenoonni uunayena ayidde heeri yawo elohe yawo fagisa daade elohe yawo Aabbo wonshiu bootta konshiu elohe yawo garambi loja assohe loju lolloosa assohe yawo darga ganohe seemo ayyaana seekkohe seemma handaara seekkohe yaa maassirawo. Beetto Ficheete aanno woyteno maassi're sa''anno. Tini maassote garaati. Geerru yannannita muro sayissara albaanni gudumaalu caalira ofolte albaanni miinetenna jilaho murroonni muro mayira ayirra hooggu yitannota torbite yannate heeshshote wuddinaati ledo amadisiisse miine woyyeessate, jila kayinni uurrisate aantanno gumulo sayissino. Miine hiitto ikkita yinoetenni hasaamboe, lamu daraji hasaamboe. Mitte leewu kumira yinoeta hattee qolenni wirri asse hasaawe, leewu kumi shiimare ikkirono woffi yee baeo ajihona isi hakkoye leeno ikko yee tonneno ikko yineenna ka'a kawa hasaawe raayiteenna mannu hasaawete coorame mittowa xaadisire leewu woffi yee baeona Tonne kume ikkonke yinayita miinennita tonnu kumi wossannoe. Lame xibbe murote yawo murrikki hige sa'nayikki daafira lamu xibbino dibatiriyonke yee tonnu kumiriranna lamu xibbira wossa'nino. Hakkii sae qolenni mittu manchi beettosi xooqa wa'lara woshshi'raa wote Ma garinni woshshi'ranno yinanniha, beettotenna beettu ledo settu manni, sette ooso ledosi daggeenna, ise hawarro qolenni hakkawonte ha'risi'ra daafira, te'ee kayinni mayinni daggaa yinannitera, daabbonna goco ikkikkinni albi halaalinni waasunni adosinni daye halaalesi guxxe hakkuyi gari ha'raatanni hatteenni wossa'nino. Hakkii qolenni taano jilaho jilaho yinayirichi fetsimo ba''aa gede horonta jilaho yinayirichi mitturi hee'raakki gede bao yaannote wossa'nino. Te'ee kayinni Jilaho yaanni koye gudumaalehono wo'mankare tini ma gara dirritaanke yaannoha yaa wo'munku mare qae qaesi gudumaale caale afi'rino daafira hasaawa daafira hakkuyi garinni dirrinsayi gedeeti yinohu. Budunna bahilenna turizimehono wo'munku yootto gede kaa'lo ikkeenna woro marreno hasaambe hakkuyi garinni mannu ammaninoha ikka hasiissanno. Worada astedaadareno woradahono bahilenna turizimeno Insano xaphooma kaa'lo assiteenna konne wossannayinke gede yaannotenna hakkuyi garinni wossa'nino. Albitino laaffuro mannu ooso lubbote heedhu geeshsha hasaawu goofaakki daafira hiissino buxima amaddunke, jilu manna buxisi, gabbaru manna buxisi, Alba olloihura mannu qole dargaho umo hige ei. Ma assa hasiissaanke? Sammi yine la'nonso? Ma ikkino yinannita gara gashsho moote killilete deerri Sidaamu kolishshu wayinni Cirrete geeshsha noo Sidaami gamba yee jilu gobbanke goddaino, manna hunino, lophannoha hunino, lophitaata hunino, qarru manna amadino, buxima gantino, Heeshsho ba'ino. Mannu horoonsi'reemmonna tirfireemmo yee kisaaru giddora reyote giddora eino. Baatto hirino, jajja gate nooha kontiraate gudino, buxima manna amaddino. E'e mannu fula hooge qarramino daafira xaaga alba sa'inotano diabbooshshi'neemmo, ninke uulla wore haritanna hare qarraminona xa jilu higoonke. Jilono. Gaata masarratanni manna woshshanno. Manna woshshitaati qoxxophite minira higgu. Jile manna woshshaa manchi, jilleenne itaa manchi kaayyo kaayima afi'nokki daafira, ilxaatira ilaahura kaayyo afi'nokki daafira, gobbate moolle abbaa nooricho ikkino daafira, hurbaate hunno daafira, xaphoomunni mannu jilu aani higooti yee Sidaamu garo gashsho wusane teewtino. Gabbaru hajara dangummoro tonnu kumira mudhino Sidaamu. Lame xibbe darcho, shoole amate lee anna, mine beeqqaa gara insa afino hakku mittu mini aa daafira qarra diabbanno. Ganamaano dikkinona hattee hakkuyi gari adhitino. Anga hayishshi'rate yineemmo. Mooca hayishshi'reemma yite gabbaru yannara sumune hunayikki gede mooca hayishshi'reemma yitanno. Mayinni mooco hayishshidhanno? Wayi dihayishshidhanno, manni birre hayishshi'nanni bashsho. Saamuna mayira hidhitanno? Daga dana soorrantinoonte, ba'inoonte, sioole hadhinoonte, gooffinoonte, Sidaamu geerri teewe yii. Gashshootehono teewe egensiinsummo. Kuneeti murroommo. Mootimmano geerru muro ayirrisiisate seerunni kaajjite ofoltanno gede loonsannita coyidhino. Gumulo'ne sayissuri lowo geeshsha masisaworeeti sayisseehu. Tenne gumulonni sae kae assaahu yawo heeshshosirano geedisira gedenisira dancha ikkawo yitawoti dinoe. Hundi adhine dangoommohu budu noonke. Kuni budi geerru sayisawo sokka ayirrinsayti dangoommohu. Geerru afii shotinse la'nammora dandiineemmo. Amadewo barra kayinni dancha di''ikkanno. Geerru sayisewo gumulo massagaanono ikko koye noo geerri daga baala ayirrisa hasiissanno. Tenne kay xa koye calla gattawota ikkikki baalunku qooxeessisira worada woradaho, woradaho lamu sasu shoolu gudumaali hee'rara dandaanno. Konni gudumaalira xaano kawiinni roorewo geerri hee'rawo yee batinyunni kiirotenni roorawo geerri hee'rawo, qaete dayinokki geerri hee'rawo yeeti yineeti ammanneemmohu. Konni geerrii ledo marre ka'neenti ollaa ollaaho gudumaalinkera woradaho xaano tenne kaajjado koye sayinsummo gumulo sayisa hasiissanno. Eela sayinsayi gumulono addi addi miidiyu doogonni dagate maccara hossawo assa hasiissanno. Tenne ninke massagaano woradaho hee'noommorino qoqqowoho hee'noommorino qeechanke fula hasiissanno yitawota seekkine amandummoro danchaho yitawoti nooe. Gola golanku noohu gudumaalu geerri, budu geerchi, dagate riqiwaancho afoo ikkeehu garo, gada, moote, geelo techo gamba yee male masaalehunni iillitinoe gumulo dagate wonayi lallabbine sayissinoe miine 10 kume birra martawota Sidaamuyihu garonna gada fulte lallabbiyo. Darchoho kayinni 200 darchoho ikka yitaataati amandoyehuna tini mitte gumulo'ne giddo tini mittete. Layinkiti kiifattote. Daga guddayi nooti kiifattote wona yini gede hashsha gaaweno uduunneno baala gurre dangayi soodo galagalte qoli enayi ikkitoyi daganke gadachantayi no. Hakkuyi daafira kiifatto maraahu beettunna beetto settu beetti ledo maro. Dunkaanu qaete hee'roonke. Bashsho gede assi'ne kiifattote amuraatinna amanyootinni fiixooma dandiinanni, araarama dandiinanni, xaada dandiinanni yitaati layinki'ne gumulooti. Sayikkiti kayinni jilu ledo noote. Jilu xa wona su'masilla ditittirro ikkina kiiro baete. Gaata no, minu imaani no, motorete maasso no, wona yinayiti sarge adha adhama no. Kuriuu gamba yine assine kiirrayi woyte mobayileno hananfoyi yinoyi tenne worada gaamo sonke anfoommote. Mobayile hidhihuno mobayile maassidhe. Motore isita ikkitoommerono didhibbiyo. Mitore halaale anga amade no yaa dandaanno. Kayi tee gobba higgeyo tini gattooti. Konni daafira sayissinoeti ani gumulo faayyate yitaati noonke Sidaamu garo gada sayissino gumulooti. Gudumaalu baaluyi gamba yiteyote. Wolu gari mittowa gamba yiino yaate. Eelira sooreessa gudumaalella didirrinoommona kunino Sidaama gudumaalesiiti. Wogate haraati, wogate caaleeti. Gobba isicho aana ofolteeti gumuloottohu. Konne qarra hiitto assine tidhino yinayitera geerchu sayisi gumulono ledo worre biiro massitawo mootimma tennera massitawo yaannorichono bande adha hasiissawonke. Ki'ne ki'nere ladhitine ninke loonseemmori ninke loonseemmo. Ninke loonseemmori babbaxewo tuqu xaadooshshira dagate maccara kuni hosaa assate haammachinshe loonseemmo. Hatteeti. Seeru ledo mare xaadaare seeruyino lende amaalammeemmo seeru allaalaano ledo. Mite mite hakkaanni qiniito hoogiyorino ikko kayina massa dandiineemmo. Tini geerruyiti gumulo Geerru sayisiti loosu aana hossaa gede. Seeru lameho. Geerchu seerino wonate seerino no. Mootimmaha calla dikkino. Seera afirootto, halaale afirootto. Hakko seerino ayirra hasiissa. Geerchu sayisi gumulora wedellichu hirama hasiissa. Daga macciishsha hasiissa. Geerchu halaale no. Layinkiti kayinni seeru mootimmate seeraati. Konni seeri hiitto assine irkinseemmo yaannota hedote giddora eessine ninke wodhuwa qixxeessine wodhote deerri eeli geya dirraa gede konnericho assineemmota hedooti kayisa haseemmohu. Sidaamu micciraaha, miinjiraaha, dona wodhaaha, suuqiraaha ikka dandaanno gede assa dandiineemmo yitaati ninkerano ammanooshshu noonke.